jauv oc, gorngv taux mbuo gamh nziex baengc nyei jauv. Naaiv se nziex gorngv daaih nziex wuov, yie hnamv daaih maaih deix mbuo mienh muoz-doic yaac gauh hiuv duqv yie longx. Mv baac yie se ei yie hiuv duqv nyei gorngv bun taan deix bun mienh muoz-doic muangx oc. Wuov, maaih deix Ging-Sou nyei waac caux jienv nor, wuov, mbenc camv nyei mv baac wuov gorngv siepv nyei oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux dien liuz, wuov tov Tin-Hungh dorh jauv oc. O hlang jiex tin-dorngh Diex, laengz zingh meih Ziouv zingh en Ziouv. Yie se domh zuiz-mienh, mv puix faaux naaiv gorngv meih Ziouv nyei waac, mv baac Zaangc Diex tov meih Ziouv longc yie domh zuiz-mienh bun yie gorngv nyei mv zeiz ei yie ganh, mv baac ei meih Ziouv nyei za'eix haih porv duqv mv deix jauv bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv, tov meih Ziouv dorh jauv mbuo, dorh jauv yie gorngv yaac bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Zaangc Diex, zanc tov meih Ziouv yienc jauv. Zanc hnangv jiex meih Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, wuov ih hnoi nyei, ih hnoi mbenc norm topic ganh nyungc dien nyei, wuov mv nangc hnangv da'hnangv gau mbuo wuov traditional zunh doz nyei jauv oc. Liuz nor ih hnoi gorngv taux naaiv baengc tongx nyei jauv, mbuo gamh nziex nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc hnangv nor react taux, oix zuqc hnangv nor gamh nziex taux baengc tongx nyei jauv oc. Naaiv baengc tongx nyei jauv se ih zanc mbuo haiz mv kang case naaiv wuov corona naaiv se benx yietc nyungc buangv nzengc naaiv deic-bung oc, ziex norm deic-bung buangv nzengc mingh wuov. Naaiv benx wuov nyei pandemic mi'aqv. Benx pandemic se benx wuov gamh nziex nyei jauv jiex ziqc gapv-jaaix mi'aqv, bieqc diuh norm deic-bung mi'aqv. Diuh norm deic-bung yaac tengx jienv gamh nziex, ziex norm deic-bung yaac tengx jienv gamh nziex oc. Liuz mv baac epidemic nyei jauv se daaih linh jienv mingh, wuov borqv jienv mingh oc, mv dingh liouh nyei mingh oc. Liuz mbuo mangc gaax wuov nyei naanc zingh nyei jauv naaic, wuov pandemic caux epidemic haaix nyungc gauh gamh nziex oc, mbuo horpc zuqc gauh gamh nziex haaix nyungc oc. Nyei wuov pandemic se benx siang-baengc, wuov mbuo mouz dauh gamh nziex oc, mv hiuv duqv wuov hnangv hnoi lorz duqv ndie zorc liuz nyei gamh nziex jienv mingh. Wuov dauh gorngv haeqv wuov dauh, wuov dauh gorngv haeqv wuov dauh nyei. Mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv baengc mv gaengh ndongc camv, mv baac liemh bieqc laanh mingh liemh lorz mv duqv ga'naaiv maaiz oc. Liemh yie mbuo ganh biauv zong yaac haeqv. Liemh wuov ndiev laanh nyei janx yaac buatc buangv nzengc, wuov shelf njang nzengc oc, wuov wuom yaac haiz gorngv maaih deix yietc nyei biei gaeqv wuom naaiv 100 nyaanh fai. Mbuo ganh gorngv haeqv mbuo ganh oc, zien-zien maiv gaengh ndongc naaic. Pandemic naaiv zoux bun mbuo panic oc, benx mbuo panic, bun mbuo gamh nziex oc. Nyei se gorngv yie se maiv zeiz gorngv taux gorngv, o, mbuo mv zuqc gamh nziex mv kang baengc se maiv zeiz oc. Yie se maiv zeiz hnangv nor gorngv oc. Tov mbuo bieqc hnyouv taux norm dorngx. Pandemic naaiv se wuov siang-baengc cuotv daaih bun mbuo gamh nziex liuz nyei. Yie naaiv deic-bung ih jaax hnoi hnamv daaih mbuo maaih za'eix, maaih dauh mienh haih wuov zorc, lorz duqv buatc ndie zorc duqv nyei oc. Liuz epidemic nyei jauv yaac wuov camv nyei oc. Wuov nyei mbuo buatc naaiv yietc nyungc pandemic se wuov, mbuo buatc mv deix baengc naaiv corona yietc nyungc oc, naaiv siepv-siepv naaiv oc. Mbuo buatc Ebola oc, Ebola wuov zanc mbuo cuotv daaih wuov hnangv nangh nzung nor oc, ninh mbuo aamx fangx hnangv nangh nzung nor. Mbuo buatc ninh mbuo swine flu naaic yietc nyungc pandemic oc, buatc mbuo control duqv njiec, ninh mbuo heuc H1N1 fai flu oc. Naaiv benx pandemic oc. Mbuo jiex mingh mbuo aengx buatc Hispanic flu oc, mv deix yietc nyungc. Mbuo aengx buatc smallpox, naaiv deix yietc nyungc oc. Mbuo aengx buatc yellow fever naaiv yaac yietc nyungc. Mv deix yietc zungv benx pandemic nyei wuov gamh nziex nyei jauv oc. Mbuo buatc Iu-Mienh, mbuo baamh mienh mbuo lorz ndie daaih contain duqv njiec oc, zaangh duqv njiec, manc-manc haih hingh duqv nyei oc. Mbuo buatc mv deix naaiv doix zanc mbuo naaiv yietc zungv ciouv nyei baengc oc. Wuov mv deix jiez gorn cuotv nyei ziangh hoc yietc zungv benx pandemic, norm-norm deic-bung zungv gamh nziex oc. Liuz mbuo mangc taux epidemic nyei jauv. Epidemic se wuov benx da'yietv se gorngv taux mienh maiv nangc, maiv nangc zien. Yietc nyungc mbuo gorngv taux epidemic se gorngv taux hnangv gorngv taux baengc nyei jauv hnangv nor maah. Ninh mv daan baengc, mbuo longx-longx daaih faan longx se epidemic, ninh mv daan baengc, ninh maaih taux wuov nyanc ndie, wuov ndie laengc ni oc, nyei opioid haaix dongh mv deix yietc zungv nyei mienh yietc hnyangx mbuo naaiv Meiv Guoqv daic mbu'ziex mienh. Laaix opioid daic nyei jauv oc, daic mbu'ziex mienh mbuo dauh hiuv fai? Wuov camv nyei oc. Liuz epidemic, pandemic naaiv lauh daaih dangh ziouv zanc hnangv maaih mienh haih wuov lorz duqv ndie daaih hingh duqv nyei oc. Liuz naaiv wuov epidemic nyei haaix zanc cingx haih dingh oc? Haaix zanc cingx haih dingh epidemic naaiv? Maaih linh maaih louc nyei, haaix zanc yaac buangh jienv nyei. Mv baac mienh la'kuqv nzengc mi'aqv, mv deix jauv mienh la'kuqv nzengc. Wuov maiv haaix dauh jangx, maiv haaix dauh gamh nziex, maiv haaix dauh mingh, yietc hnoi mingh maaiz biaa juqv mbuoqc hmeiv an jienv oc. Epidemic nyei jauv mienh mv gamh nziex oc. Mv baac mbuo mangc gaax epidemic nyei jauv oc. Epidemic se wuov mbuo mangc naaiv lengc go naaiv nyei, ninh heuc Center for Disease Control naaiv. Yiem naaiv wuov 2018 mingh lorz 2019 naaiv, wuov mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, daan naaiv mbuo Meiv Guoqv deic-bung hnangv, butv baengc nyei mienh laaix naaiv seasonal flu oc. Seasonal flu se wuov yietv juangv daaih mbuo benx flu nyei jauv, maaih wuov 42.9 million nyei mienh butv deix wuov haah baengc nyei jauv oc. Liuz maaih wuov nyei 677,000 mienh zuqc mingh bueix morz oc. Mingh siangx butv gau baengc, mv deix haah baengc siangx mingh bueix morz. Maaih taux 61,000 mienh siangx zuqc guangc maengc oc. Naaiv yietc hnyangx lungh ndiev. Naaiv mv deix benx wuov epidemic nyei wuov linh jienv daaih, mv baac mbuo liemh mv jangx mangc oc, mbuo liemh mv jangx buatc. Wuov mbuo hnoi maaih daic jienv nyei laaix mv deix seasonal flu yietc hnyangx mbuo daic mbuo naaiv. Ih zanc naaiv wuov pandemic naaiv, mbuo haaix dauh duqv naaiv recent update date gorngv daic mbu'ziex mi'aqv? Yie ganh buatc hnangv jaax wuov nyei 3100 fai? Yietc norm lungh ndiev laaix naaiv 3100 naaic, yie mangc nor wuov mv duqv gorngv haaix update. Naaiv funx daaih mbuo yietc norm lungh ndiev mienh nor, wuov 5 billion fai 6 billion mienh daic mbuo naaiv mv gaengh camv nyei, mv baac mbuo gamh nziex nyei oc. Wuov mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc faix fim, mv zuqc gamh nziex, se maiv zeiz hnangv nor, mv baac naaiv se siang-baengc cuotv daaih mbuo gamh nziex haic. Liuz nor mbuo buatc naaiv wuov, yie naaiv nyei Meiv Guoqv naaiv wuov daic taux wuov 61,000 dauh mienh naaiv, compare wuov 327 million nyei mienh naaic, dongh deix 61,000 naaiv daic naaiv mv camv nyei. Mbuo aengx gorngv taux yietc norm lungh ndiev naaiv lungh zaax njiec naaiv daic 3000 lengh mienh mv gaengh camv. Yaac case maaih camv nyei. Yaac mbuo gorngv taux seasonal flu hnamv daaih maaih mbu'ziex oc, mbuo lungh zaax njiec. Liuz naaiv benx mbuo liemh zeih ba'laqc mbuo ganh zoux haeqv mbuo ganh oc. Maaih prevention nyei, maaih wuov mbuo zuqc simv nyei, zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo mv dungx ba'laqc panic. Mbuo nyei lungh ndiev lungh zaax njiec nyei mienh mbuo mv hiuv Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv ninh mbuo gamh nziex taux naaic wuov pandemic, physical death, buonv-sin daic nyei jauv gauh camv jiex wuov lingh wuonh daic nyei jauv oc. Liuz mbuo mv hnamv taux wuov lingh wuonh haih daic nyei jauv, mbuo mv hnamv taux oc. Yie buatc hnangv nor daaih ninh mbuo gamh nziex haic wuov, weic naaiv meih gorngv haeqv, gorngv haeqv meih oc, faix fim nyei jauv. Liuz ziangh norm lungh zaax njiec mienh haaix dauh gamh nziex nzengc oc. Liuz nyei naaiv haeqv duqv mbuo siang oc. Mbuo laanh mbuo yaac gorngv mv maaih ga'naaiv lorz mv duqv ga'naaiv nyanc. Zanc seng gorngv wuov pharmacy mv koi, butv baengc mv koi, pharmacy mv gauh daic duqv longx oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc mangc gaax wuov pandemic, epidemic nyei jauv oc. Pandemic nyei jauv se mienh gorngv haeqv nyei jauv. maaih siang nyei daaih gorngv haaix jauv, mbuo mangc gaax epidemic nyei jauv, caux wuov mbuo buatc naaiv i nyungc zungv daic nyei jauv daaih fih ndongc jienv nyei oc. I nyungc zungv daic fih ndongc jienv nyei. Mv baac baamh mienh ninh mbuo mv buatc taux epidemic daic nyei jauv oc. Mv baac ninh mbuo kungx buatc taux pandemic daic nyei jauv. Epidemic daic nyei jauv ninh mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov, mbuo yietc hnoi daic mbu'ziex, yietc hnyangx daic mbu'ziex, ninh mbuo mv jangx oc. Liuz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo kungx jangx taux buonv-sin nyei hnangv oc. Weic zuqc ninh mbuo maaih zinh nyaanh camv, maaih zinh zoih camv daaih liuz, heix guangc jienv zinh zoih naaiv norm baamh gen, ninh mbuo zuqc leih naaiv norm baamh gen nor ninh mbuo nzauh haic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gamh nziex taux mbuo lingh wuonh yaac zuqc daic, gamh nziex taux mbuo buonv-sin yaac zuqc daic, gamh nziex taux mbuo lingh wuonh yaac zuqc daic. Mv baac mbuo i nyungc zungv buatc fih ndongc jienv nyei, i nyungc zungv gamh nziex nyei oc. Mv baac mbuo nyei jauv naaic mbuo hiuv duqv gorngv epidemic dongh wuov mv dingh liouh nyei daic wuov kang naaic biaux mv ndutv oc. Pandemic naaic zaih dangh nziouv zanc hnangv maaih mienh haih lorz duqv ndie zorc nyei, mbuo duqv mbuo taux fai mv taux mbuo nyei fai m'kang baengc taux mbuo fai mv taux. Taux nor daic nor mbuo yaac daaih haih nor, jam bei naaic daaih zuqc daic oc. Mv baac epidemic kang mbuo daaih biaux mv ndutv daaih zuqc daic ziangx oc, zaih hnoi nziouv zanc hnangv. Liuz nor caux mbuo nyei lingh wuonh mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc longc jienv nyei oc. Hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih ziangx mbuo nyei domh congx nyei oc. Mbuo nyei domh congx se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo nyei domh congx se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac haaix nor gorngv oc? Mbuo nyei torngv-baaih haaix nor? Mbuo nyei torngv-baaih se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo. Mbuo mangc yiem Sorm wuov, Singx Nzung Sou oc. Singx Nzung Sou ninh zinh ndaangc ninh mbuo hiuv ziangx oc, zoux hungh nyei mienh zinh ndaangc ninh mbuo buangh ziex nzunc nyei daic nyei jauv, ninh mbuo buangh ziex nzunc oc. Mv baac ninh mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv longc jienv nyei. Ninh mbuo Tin-Hungh bun ninh mbuo kaux duqv wuonv nyei oc. Mbuo buatc yiem naaiv ninh mbuo 119 zaang naaiv oc. 119 zaang 114 yiemc caux 119 yiemc ninh gorngv, mbuo ndau wuov mangc gaax ninh haaix nor gorngv oc. Mbuo duqv mbuo maaih Singx Nzung Sou fai yie doqc naaiv Singx Nzung Sou bun mbuo mangc oc. Ninh gorngv, Meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx oc. Mbuo bangc Ging-Sou nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, bangc Ging-Sou nyei waac bun mbuo maaih lamh kaux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buonv-sin yaac haih daic, lingh wuonh yaac haih daic, mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu nyei waac, mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Liuz yiem wuov 116 wuov oc, ninh gorngv, Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei, yaac tov maiv dungx bun ndortv, weic bun yie maiv zuqc nyaiv oc. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo bangc Tin-Hungh waac, kaux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh laengz gorngv bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh bangc dorngx, bun mbuo mv zuqc nyaiv oc. Mbuo mv zeiz laaix Ging-Sou nyaiv, mbuo mv zeiz laaix sienx Yesu jauv nyaiv oc. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv, mbuo zuqc maaih lamh kaux. Mbuo mv dungx wuov nyei kungx gamh nziex taux ih zanc nyei, mv baac mbuo oix zuqc gamh nziex taux mbuo lingh wuonh nyei jauv fih hnangv nyei oc. Liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hiuv duqv taux gorngv buonv-sin yaac haih daic aqv, lingh wuonh yaac haih daic oc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih wuov longc ziangh hoc camv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh, longc ziangh hoc camv nyei mbuo laengz suei ziex nyungc weic mbuo nyei sienx fim. Laengz suei ziex nyungc weic mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, weic mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yiem wuov Ye^le^mi Sou oc. Ye^le^mi Sou ninh hnangv gorngv oc. Yiem wuov 46, 41. Ye^le^mi Sou 46 zaang. nyei da'3 yiemc ninh nor gorngv oc. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc nor liuc leiz meih mbuo nyei torngv baaih, fiuv-torngv baaih, cuotv jauv mingh mborqv jaax oc. Domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih. Mbuo haaix dauh maaih domh torngv-baaih fai? Mbuo nyei domh torngv-baaih dongh haaix nyungc oc? Mbuo nyei domh torngv-baaih se yiem mbuo naaiv Ging-Sou waac heuc mbuo zungx jienv ndaamv bangc Yesu, bun mbuo maaih lamh hnamv oc, bangc Yesu, bangc Ging-Sou nyei waac, bangc Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo maaih lamh kaux oc. Ninh gorngv nyungc mbuo nyei fiuv-torngv-baaih dongh haaix nyungc oc? Fiuv-torngv-baaih se dongh wuov mbuo faix fiuv torngv-baaih, mbuo ganh wuov faix fim deix mbuo yiem lamz jauv oc. Mbuo mangc E^fe^so Sou yaac fih hnangv nyei oc. E^fe^so Sou wuov da'6 zaang. Da'6 zaang wuov da'10 mingh lorz 16 oc. Da'10 mingh lorz 16 ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh oc. Mbuo zuqc benx mienh henv mienh, mbuo zuqc kaux Yesu nyei qaqv. Ninh gorngv longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Se gorngv mbuo mv zeiz bangc Ging-Sou nyei waac, mbuo mv zeiz bangc mbuo nyei sienx fim, mbuo kungx bangc mienh nyei rumor, bangc mienh nyei panic hnangv nor, mbuo haaix hnoi oc, yie biauv maaih nduqc i mbuoqc hmeiv hnangv oc. Nzauh aqv oc. Zanc se gorngv janx yaac mv niouv รถช่วง aqv. Deix wuov janx guon saeng-eix nzengc aqv. Mbuo nzauh aqv oc, mbuo nzauh duqv. Mbuo zuqc bangc mbuo nyei sienx fim oc, mbuo bangc mbuo sienx fim, bangc Tin-Hungh nyei waac, bangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux oc. Yiem ndau wuov 11 wuov ninh gorngv oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei ndau wuov wuoqc ginc oc, zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh oc, guv guaix nyei za'eix. Baengc naaic haaix nyungc? Mbuo buatc baengc naaic haaix nyungc? Mienv nyei hungh oc, mienv nyei za'eix. Mienv lorz nyungc za'eix daaih haeqv mbuo, lorz nyungc baengc bun mbuo, lorz nyungc baengc bun mbuo butv oc. Bun mbuo, se gorngv yiem dih norm deic-bung mienh naaiv butv deix baengc jiex qaqv sieqv mienv mv zeiz? Jiex qaqv mbouv guaax, jiex qaqv houv mienv houv nyunc. Hiuv nyei ninh mbuo hnangv gorngv yiem dih norm deic-bung mienh naaic, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv zeiz nyei, wuov nyei corona mv baac ninh mbuo butv baengc daaih nyei nor, hiuv duqv ziex naaiv dongh nyungc baengc mv baac ninh mbuo nor hnamv daaih haaix nor, kungx mingh morz fai? Maiv daan mbuo naaic oc, ninh mbuo houv mienv hlo gorx oc. Se gorngv butv baengc kouv, yietc zeiv baengc yietc zeiv kouv, yietc zeiv houv mienv hlo oc. Houv mienv hlo daaih dih hnoi baengc longx fai mv longx fai zungv daaih zuqc sipv oc. Daaih zoux mienv nyei nouh. Naaiv guv guaix nyei hungh oc, guv guaix nyei mienv nyei hungh bun mbuo baamh mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bangc kaux Ging-Sou nyei waac, mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienv nyei hungh oc. Baengc nyei jauv zeiz nyei haih daaih buangh mbuo nyei, mv baac mbuo bangc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei torngv-baaih oc, souv wuonv liuz, dongh mbuo haih zoux nyei mbuo liuc leiz oc, dongh mbuo haih mbungh mbuo ganh nyei buonv-sin nyei mbuo liuc leiz oc. Mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc wuov gunv taux mbuo buonv-sin, se mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo yaac oix zuqc liuc leiz nyei. Mv baac mbuo se oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mienv nyei za'eix oc, Saadaan nyei za'eix. Wuov baan taux liuz, wuov baan taux, wuov baan taux liuz wuov baan taux oc. Mbuo buatc wuov Ebola, swine flu, wuov yellow fever, wuov smallpox, smallpox naaic daic mienh camv haic, mbuo mangc maah. Aa, o, sorh, mbuo heuc sorh nor, wuov norm yaac camv oc. Sorh, mv baac sorh nor se mv taux, mv gaengh nangc benx pandemic oc. Sorh nor naaic yiem Janx-Kaeqv bung hnangv, ninh mv nangc cuotv ga'nyiec oc. Ih zanc deix naaiv benx pandemic mingh taux dinh norm bung nzengc oc. Liuz, mbuo mouz dauh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux nyei, mbuo mv daan gamh nziex taux wuov nyei pandemic nyei jauv, mv daan gorngv panic nyei jauv. Panic, pandemic se benx panic oc. Mienh gorngv nyungc, mienh yie gorngv daaih mbuo yaac gamh nziex oc, wuov gengh gamh nziex, gamh nziex. Naaiv benx pandemic oc. Liuz nor mbuo oix zuqc hiuv duqv taux maiv daan naaic epidemic, mbuo yaac oix zuqc fih hnangv gamh nziex epidemic naaic mbuo gauh fatv biaux mv ndutv oc. Pandemic naaiv nziex ih zanc gorngv deix baengc mv taux mbuo, mbuo jiex duqv mingh oc. Mv zuqc mbuo yaac longx oc. Mbuo nziex mv zuqc buangh. Mv baac epidemic naaiv mbuo mouz dauh mbuo biaux mv ndutv oc. Mbuo mv daic nyungc daaih mbuo daaih daic nyungc, mv daic nyungc mbuo daaih daic nyungc. Weic zuqc seasonal flu la'haaix ni, butv diuh nyungc baengc la'haaix ni, ziex nyungc naaiv, wuov, daan seasonal flu zuqc jangx mbuo buatc wuov, center, CDC wuov, CDC gorngv naaic wuov statistic mv zeiz mbuo, mv zeiz ganh waac daaih oc. Naaic Meiv Guoqv nyei wuov CDC oc, wuov zaah cuotv daaih gorngv laaix seasonal flu daic naaiv 61,000 mienh yietc hnyangx ndiev oc. Liuz bun mbuo oix zuqc, maiv zeiz gorngv kungx gamh nziex naaiv nyei pandemic, mv baac liemh epidemic mbuo yaac fih hnangv zuqc gamh nziex nyei. Liuz nyei, se gorngv mbuo yietv hnangv nor hnamv daaih nor, liuz bun mbuo haiz gauh bungx nqoi deix hnyouv, mbuo mv nangc zuqc ndongc naaiv gamh nziex oc. Weic zuqc mbuo daaih biaux mv ndutv daic nyei jauv oc. Liuz ih zanc naaiv siang naaiv nor, mienh gengh gamh nziex haic, weic zuqc se gorngv ninh mbuo yietv zuqc daaih nor, ninh mbuo nyei dorh mbuo mingh dapv jienv nyei gorngc gu'nyuoz zorc fai oc, dorh mingh dapv jienv za'mbuoqc gu'nyuoz zorc fai oc, liemh mv bungx meih cuotv oc. Zorqv meih dapv jienv wuov confined space, confined space se wuov dorngx hepc nyei dorngx oc, dapv jienv mbuoqc fai oc, bungx buoz bieqc mingh, tengx meih baqv ndie la'haaix hnangv oc. Weic zuqc siang-baengc ninh mbuo mv gaengh maaih ndie zorc. Yaac zoux daaih liuz za'hnoi mbuo yietv buatc naaiv nor, mbuo yaac gauh fatv gamh nziex. Weic zuqc ninh mbuo mv oix bun naaiv siang-baengc jiex mienh oc, weic zuqc lorz mv gaengh duqv ndie. Nyei naaiv deic-bung naaiv duqv ziex nzunc mv buoqv naaiv wuon-baengc nyei jauv daaih buangh taux mbuo nyei baamh mienh oc, buangh taux mbuo baamh mienh. Mbuo buatc ninh mbuo scientist gorngv taux ih zanc youh ndiev South America wuov, ninh mbuo heuc Peru norm deic-bung wuov. Peru norm deic-bung nyei, ninh mbuo ih zanc scientist mangc lorz mv buatc ninh mbuo history oc. Lorz mv buatc ninh mbuo gorn-baengx, lorz mv buatc ninh mbuo gouv. Ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo domh mungv oc, lorz buatc ninh mbuo mungv daaih naaic, ninh mbuo zingh naaic zorqv la'bieiv ndui ndui daaih naaic, la'bieiv naaic norm norm naaiv za'linh hlo oc, lapv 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 jienv zoux zingh oc. Lapv daaih ndipv nyei, wuov, meih zorqv naaiv zeiv nzuiz, mbu'ndongx jangx nzuiz mv bieqc. M'deix mienh jiex ndau nzengc mi'aqv oc, lorz mv buatc. Mv maaih sou, mv maaih sou, mv maaih gorn-baengx, lorz mv buatc m'jauv mienh. M'deix mienh naaic jiex haaix nzengc mi'aqv oc. Liuz zinh ndaangc mv gaengh haih zoux ndie nyei ziangh hoc, dongh mv buoqv baengc cuotv daaih maaih ziex nzunc, hnangv gorngv mietc nzengc yietc guanh guanh mienh, norm norm bung mienh oc. Liuz hnangv naaic, wuov, ih jaax lungh ndiev gamh nziex haic naaiv, wuov, dongh mv buoqv hieh baengc nyei jauv. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih za'eix, maaih ndie-sai, พยายาม lorz ndie zorc oc. Liuz mbuo buatc dongh naaiv jiex daaih naaiv, gorngv modern medicine oc, ih jaax nyei wuov ndie haih lorz duqv za'eix zorc taux baamh mienh nyei baengc oc. Liuz zeiz nyei, ih zanc cuotv nyei, zaih dangh nziouv zanc hnangv nor zorc duqv nyei. Mv baac mbuo gauh gamh nziex nyei se dongh naaiv epidemic naaiv, dongh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz yiem lamz nyei jauv naaiv, dongh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz daaih beiv taux mbuo ganh nyei wuov, mv zeiz gorngv taux baengc nyei jauv, mv baac gorngv taux mbuo yiem lamz nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaiv nyungc jienv haic oc. Wuov se gorngv mbuo kungx gamh nziex taux mbuo buonv-sin hnangv oc, hnangv deic-bung mienh wuov, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, ziex norm deic-bung naaic mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo kungx gamh nziex taux buonv-sin nyei jauv hnangv, ninh mbuo mv gamh nziex taux lingh wuonh nyei jauv liuz. Dongh deix naaiv yietc nyungc bun epidemic bun taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo lingh wuonh zungv zuqc kouv oc. Yiem wuov 12 wuov oc, 12 wuov mbuo buatc wuov Hipv^lu Sou, E^fe^so 12 wuov ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc, maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv buoqv baengc tongx nyei jauv naaiv, mbuo mv zeiz gorngv wuov, mbuo haiz fai? Ih zanc mv norm case naaiv benx nyei zuangx deic-bung gamh nziex haic nyei enemy, mangc mv buatc nyei enemy oc. Mangc mv buatc nyei wuov win-wangv oc. Mangc mv buatc, mv dauh win-wangv naaiv mangc mv buatc. Mv haih caux, mv benx caux dauh win-wangv mborqv jaax. Naaiv se yiem Saadaan nyei gong-kinv daaih. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo kaux jienv Yesu nyei qaqv, bangc jienv Yesu nyei qaqv, bun mbuo haih hingh duqv, bun mbuo haih maaih qaqv hingh jiex. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mv haih buangh zuqc mv deix baengc oc. Liuz bun mbuo haih simv duqv nqoi dongh mv buoqv waaic nyei jauv oc. Yiem 16 wuov njiec mbuo mangc ninh hnangv gorngv oc. 16 wuov yiemc ninh gorngv, ninh gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, haih mietc, nanv jienv, longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh. Maaih douz nyei forng oc, forng-cang oc. Ninh gorngv longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv haih mietc hiuang orqv wuov dauh nyei, wuov dauh hiuang orqv nyei forng oc. Mbuo zuqc longc sienx fim oc, mbuo zuqc bangc jienv Tin-Hungh qaqv, mbuo zuqc nanv jienv Tin-Hungh nyei torngv-baaih, Tin-Hungh bun jienv mbuo. Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo nyei wuov weapon haaix nyungc, dongh mbuo nyei Ging-Sou waac, dongh orn hnyouv nyei waac bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo bangc wuonv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh nyungc, mbuo yietc zungv caux jienv baamh gen mienh panic fih hnangv. Nzauh nyei, se gorngv mbuo mv maaih, maiv lamh hnamv dorngx nor, mienh gorngv haaix nyungc yaac haeqv duqv zuqc mbuo, gorngv haaix nyungc mbuo gamh nziex nyei oc. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv lamh hnamv dorngx, mbuo lingh wuonh maiv lamh hnamv dorngx nor, mbuo norm buonv-sin yietv daic mingh nor, wuov hnangv nor ziangx mi'aqv oc. Mbuo yietc seix mienh zoux gong zornc gorx nyei nyaanh guangc jienv naaiv baamh gen mingh mi'aqv. Mbuo yietc seix mienh make a payment guangc jienv naaiv baamh gen mingh mi'aqv. Mbuo longc gau qaqv zornc gau, mbuo buatc mbuo fu'jueiv wuov yaac mv gaengh maaih biauv, mbuo buatc mbuo fu'jueiv yaac mv gaengh maaih jaa, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Mbuo nzauh taux mv deix jauv. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen naaiv, mv norm lungh ndiev ninh daaih guinh jienv mingh oc. Mbuo mv haih stop ninh. Mbuo nyei mienh seix mingh taux naaiv, mbuo guangc naaiv. Yie wuov douc naaic mbuo nyei lingh wuonh mbuo lorz Tin-Hungh wuov. Baamh gen yiem naaiv oix guinh jienv mingh taux haaix zanc yaac benx ninh mingh guinh jienv mingh oc. Mbuo daic ziex baan mingh, Portland mungv daaih zoux mv zoux, wuov maengx airport daaih njunh njunh oc. Mbuo mv maaih dauh dorngx. Maaih dauh Janx caux yie mbuo zoux gong wuov, ninh gorngv zoux gong mv haih gaux. Ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh zoux mv gaux, jiex qaqv zoux maah. Hitv deix daic mingh mv duqv overtime zoux aqv. Daic mingh naaiv zueiz bueix jienv ndiev beiv naaiv, coffee gau, maaih deix overtime, yietc mouz duqv nyaanh camv gau, mv haih coffee oc. Mbuo nyei gong zoux taux naaiv mbuo dingh naaiv mbuo mv dungx hnamv taux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh longc jienv nyei, mbuo nyei buonv-sin naaiv gox jienv mingh, gox jienv mingh oc. Mbuo leih jienv norm baamh gen gunv zoux gunv go jienv mingh. Naaiv da'nqaang faqv. Mv zeiz oc. Nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei, ndau wuov oix zuqc ndau wuov hiuv duqv gorngv taux ndau wuov, oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov pandemic caux epidemic nyei jauv. Mbuo horpc zuqc oix zuqc gauh gamh nziex ndau wuov epidemic caux jiex ndaangc gauh, oix zuqc gauh gamh nziex naaic epidemic jiex ndaangc wuov pandemic. Epidemic se ndau wuov bun mbuo, pandemic nor maaih ziangh hoc mbuo haih biaux duqv ndutv nyei. Doix zuqc baengc mv taux mbuo naaiv nor mbuo biaux ndutv mi'aqv oc. Mv baac epidemic mbuo biaux mv ndutv, mbuo zaih hnoi ziouv zanc mbuo zungv daaih zuqc daic nyei. Liuz nzunc hnoi yiem ndau wuov Da'yietv Bide Sou oc, mbuo mangc dien Da'yietv Bide Sou. Da'yietv Bide Sou ndau wuov da'5 zaang oc, da'5 zaang ninh hnangv nor gorngv, ndau wuov da'8 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc mbungh jienv mienv nyei hungh, oix zuqc faix fim mbungh jienv, duqv bun mbuo nyei sienx fim ndortv. Mbuo nyei sienx fim gunv baengc tongx yaac baac, haaix nyungc yaac baac, ninh heuc mbuo mbungh jienv mbuo nyei sienx fim. Zuqc mienv nyei hungh maaih longc ziex nyungc za'eix zoux bun mbuo ndortv sienx fim, longc ziex nyungc za'eix zoux bun mbuo namx hnyouv lorz haaix. Hnangv naaic mbuo oix zuqc norm-norm ziangh hoc mbungh jienv nduov faix fim, mv duqv bun mbuo nyei nduov torngv-baaih piatv oc. Janx gorngv let your guard down, don't let your guard down. Haaix zanc yaac zorqv mbuo nyei torngv-baaih torngv jienv buonv-sin. Haaix zanc mbuo nyei nduov torngv-baaih yietv ndortv nyei ziangh hoc, duqv dongh norm ziangh hoc forng-cang zuqc mbuo fai? Janx nyei waac gorngv heuc don't let your guard down, duqv bun mbuo nyei torngv-baaih ndortv. Mbuo nyei torngv-baaih leih mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, mbuo haih zuqc nduov forng-cang. Yiem Da'yietv Bide Sou da'7 zaang, da'5 zaang, yiem da'9 yiemc lorz 11 yiemc, da'9 yiemc lorz 11 yiemc gorngv, ninh gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Yiem da'10 oc, ninh gorngv, Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh longc henv nyei, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Yiem naaiv 11 ninh gorngv, Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Mbuo kaux wuonv Tin-Hungh qaqv. Tin-Hungh qaqv yietc liuz yiem maanc gouv maanc doic. Wuon-baengc daaih dangv duqv zuqc fai? Mienh gorngv haeqv dangv zuqc fai? Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux. Mbuo baamh mienh buangh ziex nyungc kouv naanc. Ninh gorngv, a'jang yiem wuov 9 fai, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh kouv naanc nyei, yiem da'ziex mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo buangh baengc tongx nyei jauv, zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc mienh zoux doqc nyei ziex nyungc kouv naanc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx wuonv zanc zorqv mbuo nyei wuov torngv-baaih torngv jienv mbuo sin, liuz taux ziangh hoc wuov ceix nyungc-nyungc fuqv bun mienh wuov dauh Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo duqv longx nyei oc. Liuz hnangv nor, nyei yiem wuov Cuotv I^yipv buonv sou oc, ninh gorngv taux Cuotv I^yipv buonv sou mbuo doqc zien maah, yie mv maaih mienh nyei, maiv an mienh nyei wuov jiex. Yiem 12 zaang oc, wuov 11 yiemc gorngv, gaax doqc zuqc fai? Yiem 11 yiemc ninh gorngv, nyanc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv naaiv nor nyanc. Mbuo dorngc mbuo laac, tov zuiz, norm nzangc mv zeiz. O, yiem ndau wuov 11 zaang naaic se gorngv taux ndau wuov mbuo buatc zinh ndaangc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bangc Yesu nyei nziaamv oc, mbuo zuqc bangc Yesu nyei nziaamv. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv Sou wuov, Cuotv I^yipv wuov, Mose mbuo hnangv nor zoux oc. Mose bun 10 nyungc zeqc naanc I^yipv Mienh. Nqa'haav laai wuov nyungc yiem naaiv 11 naaiv oc, mbuo buatc Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh mborqv yungh daaih nzaatv, zorqv yungh nziaamv nzaatv jienv gaengh oc, nzaatv jienv gaengh zoux. Liuz fin-mienh daaih nyei ziangh hoc, mv buov baengc tongx maiv zuqc ninh mbuo daauh toi dorn, dorn la'gauv, ninh mbuo daauh toi saeng-kuv. Hiuv nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh, tov mbuo dorh mbuo nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv daaih an jienv mbuo gaengh zoux, an jienv mbuo hnyouv. Hnangv naaic mbuo dongh mv buoqv jauv, dongh mv buoqv wuon-baengc nyei jauv, mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Tengx mbuo torngv jienv, tengx mbuo haih hingh jiex oc. Liuz mbuo nyei buonc, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc, mbuo nyei buonc. Mbuo cuotv liuz, mbuo bangc Ging-Sou nyei waac, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv liuz, mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo muangx deix doctor, doctor ninh mv nangc gorngv haeqv mienh oc, ninh gorngv nyei waac zien nyei. Ninh gorngv nyei maaih i nyungc, dongh mv deix baengc haih jiex mbuo baamh mienh nyei jauv. Da'yietv nyungc, mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx ba'laqc mingh fatv zuqc mienh, mingh hor mienh fai ni, mingh ciuv bun mienh fai hnopv bun mienh fai mienh, mbuo yaac mv dungx naaic mingh fatv mienh cun, aav dangh mienh ciuv daaih fai mienh hnopv daaih nor, mbuo yaac zipv duqv deix baengc. Nzunc naaiv direct bieqc mbuo nyei system, bieqc directly bieqc mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc haih bieqc jiex mbuo se mienh muoqv liuz ndau ni, wuov dongh mv buoqv baengc nyei jauv mingh nitv wuov ndau ni, heuc mbuo nzaaux buoz maac deix. Nzaaux buoz maac deix, mv duqv dorh buoz daaih zanc muoqv mbu'zorng nuiv m'zing la'haaix, patv nza'baengx mbu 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 fai oc. Se gorngv yiem mbuo nyei buoz nyei ziangh hoc, ninh gorngv, doctor gorngv oix zuqc qiemx zuqc mbuo tengx jienv nyungc baengc dorh bieqc mbuo nyei nza'baengx oc. Heuc mbuo mv dungx dorh nyungc baengc bieqc mbuo nyei nza'baengx, mv dungx dorh nyungc baengc bieqc mbuo nyei hnyouv. Yiem mbuo nyei physical contact, physical contact nyei jauv hnangv nor, mbuo muoqv zuqc caux mienh nanv buoz ni, wuov mienh muoqv zuqc ndau ni, heuc nzaaux jienv deix buoz, mv duqv daaih uix zuqc mbuo ganh oc. Daaih uix zuqc mbuo ganh nor, dongh mv deix baengc nyei jauv bieqc mbuo nyei hnyouv oc. Liuz, i nyungc haih jiex taux mbuo mienh laanh jiex laanh nyei jauv se nor, ciuv, hnopv, ndau wuov tauv qiex hlo, da'nyeic nyungc, ndau wuov buoz-zaux maan zuqc ndau baengc yiem jienv mbuo buoz, mbuo zuqc daaih patv hmien, muoqv hmien la'haaix, dongh mv deix yiem mbuo nza'baengx la'haaix bieqc mbuo buonv-sin oc. heuc mbuo faix fim taux mv deix jauv. Ninh mbuo gorngv daaih zien nyei, ninh gorngv ninh ganh mv haih ndaix nyungc baengc. Da'nyungc nyungc haih transfer se ciuv bieqc, hlopv bieqc, mbuo ganh dorh bieqc. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim nyei jauv se maaih yietc i nyungc oc. Mbuo dongh mv deix se bun mbuo jangx taux mbuo gamh nziex nyei baengc tongx nyei jauv, mbuo jangx jienv mbuo zuqc dorh Yesu nyei nziaamv an jienv mbuo nyei maengc zeiv, torngv jienv mbuo gaengh ndaangc. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh dorh Yesu, dorh yungh nyei nziaamv an jienv mbuo gaengh zoux oc. Ninh mbuo ziouc simv nqoi mv buoqv daic nyei jauv oc, mv zuqc, ninh mbuo dorn-jueiv mv zuqc daic oc. Mbuo ih zanc mbuo dorh Yesu nyei nziaamv daaih an jienv mbuo nyei maengc, zipv Yesu daaih yiem jienv mbuo maengc hnangv naaic, bun mbuo haih hingh jiex mv buoqv baengc tongx nyei jauv, bun mbuo mv zuqc, mv nangc zuqc gamh nziex nyei. Mbuo tov mbuo lomh nzoih yietc zungv nduov longc hnyouv nyei daux gaux laanh tengx laanh daux gaux, bun mbuo mv nangc zuqc gamh nziex zungv. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv hingh jiex mv buoqv baengc tongx nyei jauv.